Alore il Signôr mi disè: Tae fûr dôs lastris di piere, compagnis di chês di prin, ven sù chi di me, su la mont, e fasiti une arcje di len. O scrivarai su lis lastris lis peraulis che a jerin sun chês di prime, che tu lis âs spacadis. Po dopo tu lis poiarâs ta arcje. O ai fate ancje une arcje di len di agaç. O ai taiât lis dôs lastris di piere, identichis das primis, e o soi lât su la mont, cu lis dôs lastris ta man. Al à scrit su lis lastris, compagn da prime volte, lis dîs peraulis che il Signôr us veve dit su la mont, tal mieç dal fûc, ta dì da cunvigne. Po il Signôr mas à dadis. O soi tornât jù da mont, e o ai poiadis lis lastris ta arcje che o vevin fate fâ, e li a son restadis, come che mi veve ordenât il Signôr. I israelits a lassarin in poç di Beiacan par Mosere, là che al murì Aron. Al fu soterât li e al cjapà il so puest di predi so fi Eleazar. Di li o partirin par Gudgode, e di Gudgode par Jozabate, che e jere ricje di rius di aghe. In chê volte il Signôr al metè a part la tribù di Levi, par puartâ l'arcje dal pat dal Signôr, par stâ denant dal Signôr, par fâ i sacrificis e par benedî a non so fintremai cumò. Par chel che Levi nol à vude ni part ni legjitime cui siei fradis. Al è il Signôr la sô legjitime, come che al à vût dit il Signôr to Diu. O restai su la mont come il prin viaç, par 40 dîs e 40 gnots. Ancje cheste volte il Signôr mi scoltà, e il Signôr al lassà di fruçâus. Però il Signôr mi disè: Jeve sù, partìs e metiti denant di chest popul, che a ledin a cjapâ paronance da tiere che ur ai zurât di dâur ai lôr vons. E cumò, Israel, ce ti domandial il Signôr to Diu, se no di temê il Signôr to Diu, di lâ pai siei trois, di volêi ben, di servî il Signôr to Diu cun dut il to cûr e cun dute la tô anime, di tignî a ments i comants dal Signôr e lis sôs leçs che vuei ti à dât pal to ben. A saran po ben dal Signôr to Diu i cîi e i cîi dai cîi, la tiere e dut ce che al è dentri. Cun dut chest, il Signôr si è metût cui tiei vons par amôr di lôr, e dopo di lôr al à sierzude la lôr gjernazie, vuatris, fintremai cumò, a preference di ducj i popui. Circuncideit il vuestri cûr e no stait a indurî la vuestre crepe, parcè che il Signôr vuestri Diu al è il Diu dai dius e il Signôr dai signôrs, il Diu grant, fuart e trement, che nol fâs diferencis cun nissun e che nol cjape regâi di siorte. Al è lui che i fâs justizie al vuarfin e a la vedue e i ten ancje al forest, che lu furnìs di bocjade e di munture. Voleit ben al forest, parcè che ancje vuatris o sês stâts forescj ta tiere dal Egjit. E alore tu temarâs il Signôr to Diu e tu starâs sot di lui, peanti a lui e zurant sul so non. Al è lui che tu âs di laudâ, e al è lui il to Diu. Al à fat par te robis grandis e tremendis, che i tiei voi lis àn viodudis. Cun dut che i tiei vons a jerin dome in 70, cuant che a son lâts jù in Egjit, il Signôr to Diu ti à fat cressi, che cumò tu sês come lis stelis dai cîi.